Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál kontinua preokupa labarik no joven sira ne'ebé kondús motorizada ho velosidade maka'as iha dalan públiku. Deputadu husi bankada PD, Manuel Henrique Noronha, hato'o preokupasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e. Tuir nia observasaun, joven no labarik sira ohin loron utiliza transporte iha estrada la ho kuidadu no la tuir regras tránzitu ne'ebé iha. Sira kondús motorizada ho velosidade maka'as, piór ho asaun freestyle, sein uza ekipamentu protesaun. Husi labarik sira-ne'e, balun sei ho idade minoridade, seidauk idade legál tuir lei haruka atu kondús motorizada iha dalan públiku, no situasaun ida-ne'e fó risku ba sira-nia vida no ba ema seluk nia vida. Nune'e reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál ne'e husu ba Polísia Tránzitu atu reforsa kontrolu fiskalizasaun, halo kampaña prevensaun no edukasaun rodoviária, no tenke implementa ho rigór. Exelénsia, tempu hanesan, ita mós hasoru realidade seluk ne'ebé preokupa tebes kona-ba seguransa rodoviária ba ita-nia joven sira. Ha'u hakarak hahú ho lamentasaun profunda kona-ba fenómenu ne'ebé daudaun aumenta iha ita-nia rain, liuliu iha kapitál Dili, no mós iha munisípiu sira seluk. Ita observa katak labarik no joven sira barak kondús motorizada ho velosidade maka'as, halo asaun perigozu hanesan hi'it roda oin iha estrada públiku, la uza ekipamentu seguransa hanesan kapasete, no balun seidauk to'o idade legál tuir lei atu kondús motór. Situasaun ida-ne'e fó risku boot ba sira-nia moris rasik, ameasa utilizadór estrada sira seluk, no aumenta kazu asidente tráfiku no konsekuénsia grave, inklui bele lakon mós sira-nia vida. Tuir Dekretu-Lei númeru 6/2003, abríl, Kódigu Estrada, ita iha ona baze legál atu regula no prevene situasaun hirak-ne'e. Maibé realidade iha terrenu hatudu katak implementasaun sei menus no presiza reforsa. Nune'e, ha'u husu ba autoridade lokál sira, Polísia Timor-Leste, liuliu Diresaun Tránzitu, atu reforsa kontrolu no fiskalizasaun, halo kampaña prevensaun no edukasaun rodoviária, no asegura katak implementa ho rigór, objetivu maka atu redús asidente no proteje moris povu nian, liuliu ba joven sira ne'ebé mak ho idade minoridade. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, promete sei envia kestaun ne'e ba Ministériu Interiór hodi orienta membru polísia sira atu halo kontrolu ho rigór. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.